yazi enye into efuna uqwalaselwa guys, ile nto yenu manje yothanda uhambe nizalana. Yela uyayazi laa ntlungu yocockblockwa sisiduko. So usethembeni fonini uqomba sekusele kancane ulale emgcini. Ndiyambona laa mntase we-friend zone yena noko akakho bad. Noko hamba vele amaqithiqithi phaa uba unayo i-patience. Umlinde nje anyiswa zezi fuckboys bazithandayo. Afike kuwe sentliphinika umthi shoulder to cry on. Ayixoxisi ke leya impahla ayidodisi. Yi-service delivery ogqiba nihlale apha ningaze niyithi vu. But ke asikho lapho namhlanje man guys. Uthi usaqala fondini ufudumeze iyogathi ukuthi hayi bo mntase kanti nawe uzalwa ngubamcirha. Yini madoda sesigoduka. Uqonde mori mawuchithela lo manzi ubusobabilisile nangu ubaleka lo mqhagi. Haba ubhanqa laa nto eziduko leya sizawulamba qha into ezakwenzeka. Ndiyava xa kuthiwa hayi noko ikufupha befemelini ngumntu akadabs singagilana kwifamily function be-awkward. Hayi leyo usikufumeze uba sisimenqekazi sikamarhadebe wangapha ematatiyela ongamazi nomazi. Hayi mla ndihlala apha ubambe apha uske uzothusa ngelo xesha qha. Akunyanzelekanga noba sibe sibuzana iziduko kakhulu futhi. Qha ke uyayazi laa genge yontombi odidi. Aphinde abezezi zase-left zikhwelele stock road xa zigoduka. Hleli nje ikhangela ii-prospects zomtshato. Ngalantsula ine-mileage etrak yomgqomo. Leqa i-40 kaloku nezenzo ziyamxela uba befanele uba kudala esemzini. But ke wethu guys, abantu nabo abasisi ba-over 30 man, abazude bangathandwa ke nabo apha emhlabeni shem.